Pembelajaran TK. Juju, lihat, ada sebuah mobil. Mobil, mobil, bip bip bip. Hai, aku Jojo. Sayur, binatang, kelinci, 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 kelinci. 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 Wortel. Wortel. Kucing. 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 Ikan kecil. Ikan besar. Kucing. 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 Gajah. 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 Gajah.
Buah-buahan. Buah-buahan. Monyet. Mengenal. Monyet. Mengenal. Monyet. Mengenal. Monyet. Mengenal. Monyet. Pisang. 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 Tambah. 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 Tambah.
Tambah. Mari kita lakukan dengan Jojo. Orang tua dapat membawa anak-anaknya ke kebun binatang dan membantu mereka belajar tentang binatang dalam kehidupan nyata.